ras salam. I bas gelar Dibata si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu pusuhta guna jumpa ras Tuhan. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras perembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasiota i bas wari Natal enda ibuat i bas Lukas 2 ayat 3 seh 14. Rempet teridah nterem malekat Surga tedis ras malekat si ndai dingen rende muji Dibata. Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena ateNa. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 239, bagin si pemena saja. Pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan, ioge secara responsaria janah perpulungen ipindo kami banci kam kundul. I bas bergina, i je Jesus tubuh. Melala kal anak kuta Betlehem si la meteh kerna ketubuhen Tuhan Jesus. Manusia kuskas i bas perbebenna, picet kal kesibuken i bas perjuangken ketenangen nggeluh. Ia lanai lit ingan guna ketubuhen Jesus. Amin bage gia, Tuhan Jesus labo surut i bas nehken keleng ateNa nandangi manusia. O Tuhan, idahNdu kap kekoten ras kelepaken kami. Daramilah kami, i bas kami lalar ibahan sura-sura kami. Dahilah kami, Tuhan, rehlah Kam, Tuhan, tubuhlah Kam i bas pusuh kami. Ras kita rende i bas ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata alu ende-enden Kitab Ende-endenta 114 bagin pemena. Enda kerna kekelengen Dibata, perpulungen alu mehamat radu ras kita tedis. Aku me Raja Dame si reh man bandu guna nampati ras mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangKu, ola susahi bandu alu dahin-dahin si la penting, tapi ayakilah kai si ngena ateKu. Aku me penampatndu si mereken ketenangen man bandu. Amin. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita enggo ngaloken ketubuhen Jesus e. Janah ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 135, ayat si pemena seh kari ayat si peteluken. Gundari seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin pemena. Kata Dibata si man ogenta bagin pemena i bas wari Natal enda ibuat i bas Masmur 28 ayat si pemena seh ayat si pesuahken. Enda kari si oge secara responsoria, iogeken kami ayat ganjil, iikuti kari ayat si genap man kam kerina perpulungen. Ogen si pemena ibuat i bas Masmur 28 bagin si pemena seh bagin 9. Dibata kap Raja Doni. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, sabap perbahanenNa si mejin. Alu kuasaNa dingen gegehNa si badia jine Ia enggo menang. Iberitaken Tuhan kemenangenNa, enggo icidahkenNa keselamatenNa i lebe-lebe bangsa kerina. ItepatiNa padanNa man Israel bangsaNa, sabap Ia tetap erkeleng ate ras setia man kalak enda. Kerina bangsa-bangsa i doni enggo ngidah kemenangen si reh i bas Dibatanta nari. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahNa. Puji min Tuhan alu kulcapi, endekenlah ende-enden pujin man baNa. Tiuplah tanduk terompet, ersuraklah man Tuhan Rajanta. Ergeruhurlah, o lawit ras kerina isina, o doni dingen kerina si ngianisa. O kam lau mbelin ertepuklah, o deleng-deleng rendelah ras meriah i adepen Tuhan. Sabap Ia reh guna merentah doni enda. IrajaiNa kerina bangsa i doni enda alu bujur ras rembang tengah. Amin. Terjeng jenda pengogen si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. Mari sipesikap ukurta, sibegiken berita Natal. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ateNdu, si enggo icidahkenNdu arah kerehen AnakNdu si tonggal, Yesus Kristus, Tuhan kami. Si i bas wari enda iperingeti kami ka ketubuhenNa, sabap reh ndahi kami mereken dalan keterkelinen. Tuhu meriah kal ukur kami, o Tuhan, amin gia kami la banci kerina pulung radu ras i tengah rumah pertoton enda. Tah pe kami i bas ingan si berbeda-beda, tapi sada ukur kami, Tuhan, tedeh ate kami, guna megiken pesan Natal, si tetap mpeteguhi kegeluhen ras kiniteken kami i bas wari-wari gentasi kami. Enda kami, Tuhan. Pakeken kemahenNdu i bas erberita kerna wari Natal enda, bage pe kami kerina si megiken. Terpuji Kam. Arah Yesus Juru Selamat si kami ertoto. Amin. Shalom, selamat Natal man banta kerina. La sitik pe nguraki keriahen ukurta. Mari dage, bapa nande turang senina. Ibuka Pustaka Si Badianta bahan pengogenta wari si sendah, ibuat arah kitab Heber bindu 1 ayat 1 seh 4. Heber enda Ibrani. Ibrani 1 ayat 1 sampai 4. Iogeken kami i jenda nari bagenda Kata Dibata man banta. Nai enggo megati Dibata ngerana man nini-nininta arah nabi-nabi alu erbage-bage cara. Tapi i bas paksa-paksa si arah pudi enda, ngerana Ia man banta arah AnakNa. Arah AnakNa e me Dibata njadiken kerina si nasa lit. AnakNa e itetapkenNa jadi si mada kerina si nasa lit. Arah Ia ersinalsal terang kemulian Dibata, janah Ia tuhu-tuhu gambar Dibata. Ia me si natang kerina si nasa lit alu kataNa si erkuasa. Kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosa nari, kundul Ia i Surga, janah i Surga arah kemuhen Dibata si Mada Kuasa si Meganjangna. I jenda bagin pengogenta i bas wari Natal. Sekali nari isapa kami kam kerina, bapa nande turang senina si ngikuti ibadah i rumah, bage pe kam kerina si enggo reh i bas rumah pertoton enda. Salam Natal. Aloi ka lah, tanda semangat kita. Salam Natal, semangat man banta kerina. Arah bage me maka teridah, la urak keriahen bagi kata kami. Bapa nande turang senina i bas wari Natal. Isungkun kami lebe kam, subuk teman-teman kami, anak-anak kami Permata, Mamre, Moria, ras orang tua kami si banci reh bas rumah pertoton enda. Kai kin keriahen Natal si pernah igejapkenndu sedekah geluhndu? Kai kin keriahen Natal si pernah igejapkenndu sedekah geluhndu, maka seh wari enda terkenang denga i bas ukurndu? Apa yang menjadi sukacita Natal yang paling, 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 paling menjadi kenangan terindah buat kita? Mungkin piga-piga kita nginget, ih, waktu kecil Natalku penuh dengan keceriaan. Sabap adi isuruh guru KAKR-ku aku landek-landek, e meriah kal kuakap. Mulai kin tanggal 1, labo ka Desember, November pe enggo merengek-rengek e, mindo baju baru, sepatu baru, ikut nandeta berlipstik pe, bagi kami anak diberu enggo ka ikut erlipstik. Meriah siakap sabap em gambaran sebuah pesta yang megah. Meriah, kuskas. Gua pe pernah ndene, enggo sibuk ndai ndarami inganna ku salon. Perbapan enda pe la ka ketadingen. Ukur ka min baju batikku si mbaru, sepatu lah gina min, ninta. Erbage kenangan-kenangan kita, khususna la saja man guna dirinta. Tapi mungkin lit kang piga-piga kita, aku tedeh kel ateku banci mulih ku kuta. Sebab biasana tanggal si bagenda, enggo piga-piga nari ngenca kalak Balikpapan enda si jenda me bage. Karena rata-rata kita kembali untuk berjumpa dengan keluarga, karena setelah setahun kita merantau di kota Balikpapan. Em jadi ketedehenta, banci kari ras-ras ku gereja, banci ras-ras man-man jamuan makan, terlebih adi ernatal bas GBKP Balikpapan enda, sekitar kota kita enda, em pe jadi kenangen kel kari man kami secara pribadi. Biasana tanggal 25, sekalenda enggo suntun ka temanta, ise open house nake. Siap-siap ini mencari rute-rute perjalanan makan siang sampai makan malam. Me bage? Tapi ada yang kurang setahun ini. Karena apa yang biasa menjadi tradisi, kebiasaan, bahkan kerinduan bagi kata kami ndai, ercakap kerna keriahen Natal enda memang la erkeri-kerin. Kerina kita punya kenangan manis. Kerina kita punya ketedehen ate. Tapi tentu adi kita ercakap kerna Natal labo terjeng si bage rupana, bapa nande turang senina. Tapi mari kita mengertiken momen Natal enda merupakan perjumpanta ras Dibata la saja man senina turangta sada kiniteken. La saja man keluarganta si i jenda ntah pe i kuta. Tapi momen Natal ini adalah sebuah perjumpaan antara Tuhan yang penuh kuasa dan maha kasih kepada kita manusia. E maka, sigejap, labo kal kerna kinitunggungen manusia. Bukan karena kita layak untuk didatangi Tuhan, tapi karena kasih Tuhan bagi kita. Erkite-kiteken lit sura-sura Dibata, sura-sura si mehuli. Tuhan yang menginisiasi, si menjadi inisiator bagaimana Dia bisa datang dalam sura-sura untuk merancangkan, memprogramkan kebaikan manusia. Reh Ia. Labo kurang dahin Dibata enda. Lo Ia pe terjeng Dibata si tandai kita natap-natap kempak surga nari. Tapi Dia datang, Dia hadir. E maka i bas momen Natal enda, ada yang harus kita jaga. Bukan menjaga kenangan-kenangan yang sudah kita simpan seperti memori-memori si kataken kami arah lebe ndai. Labo terjeng, ya, terjeng jemak tradisi, keharusen, adi la bage la Natal ninta. Adi la bage la gejap Natal e ninta. Tapi mari kita belajar menjaga nuansa tradisi yang dibungkus dalam arti Natal yang sesungguhnya. E me uga perjumpanta ras Dibata. Selain bertanya pada hati kita apa yang paling kita kenang dengan Natal, Natal yang pernah kita lalui. Sekarang pertanyaan kedua. Apakah kita sudah berjumpa dengan Tuhan dalam Natal ini? Mungkin 2020 melala idah kami meme i bas WA ntah pe grup Facebook. 2020 bulannya cuma dua. Januari, Februari, dung si e corona. Tempa la kal si gejap erna. Memang situasi pandemi merenggut segala kebiasaan, segala tradisi, rencana, rancangan yang mungkin saja enggo dirancangken ndauh-ndauh wari nari. Kai si bayangken kita, kai si arapken kita? Doa kita di tahun lalu saat kita menutup dan membuka tahun yang baru. Ingatndu dengalah, he. Tahun baru yang lebih baik, memang. Tapi pes reh corona, bulan si peteluken tergejap, maka kita tuhu-tuhu la banci ku japa pe. Amin gia lit perubahan enda. Tapi sada hal si la banci berubah, e me uga Natal enda tuhu mpejumpaken kita ras Tuhan. PR kepada kita untuk mengkoreksi dan mengevaluasi pertanyaan ini. Enggo aku jumpa ras Dibata i bas Natal enda? E maka mari sinin, perjumpanta ras Dibata labo terjeng salam mejuah-juah man temanta sada kiniteken. Salam mejuah-juah man perpulungen, tah si WA kerina teman-temanta, bervideo call, telepon saja. Tapi mari si idah erti perjumpan e, uga kita banci tetap meriah ukur, si labo terbuali erburak i bas pusuhta. Sidalanken sura-sura Dibata. Itu adalah arti Natal. Kalau enggak, untuk apa Tuhan jauh-jauh datang ke dalam hati kita, ke dunia ini? Kalau tidak untuk kita bisa merespon keleng ate si mbelin e. Tapi meriah min ukurta dalanken sura-sura Dibata. Mungkin secara kedagingan kita berat kal siakap tetap ermeriah i bas Natal 2020. Aku pe secara pribadi, panditandu, kami pe berat ka ngakap kami. Ada sesuatu yang dirindukan. Secara kedagingenta enda la mesukah guna idalanken. Tapi mari si idah. Lit denga ka ketedehen ateta, jumpa e la terjeng bas pedempak ayo nandangi senina turang. Tapi uga kita banci gapken kesadarenta, enggo kah kita enda berlaku turut Kata Dibata sedekah wari-wari geluhta, khususna bas Natal enda pe. Invokasionta ndai, bapa nande turang senina, nuriken sada paksa. I ja lit perjumpaan Dibata arah malekat-malekatna ndahi permakan si ibalbal. Rempet teridah nterem malekat i Surga tedis. Rende ia muji Dibata, janah dame i doni man manusia si ngena atena. Em ikataken ndai arah Lukas 2 ayat 13 seh 10. Tuhan ermomo, ikatakenna berita enda arah malekat-malekatna. Yang pertama kali didatangi Tuhan pada malam di mana hening, sunyi, senyap, di mana sebagian orang memakaikan waktu malam untuk beristirahat, tapi para gembala berjaga-jaga di padang. Dan di sana dia mendengar berita sukacita karena akan datang Juru Selamat bagi manusia. Adi sigambarken melino, mesuni, gelap, i bas paksa para gembala ntah pe permakan e megi berita kerna ketubuhen Yesus. Mungkin bagenda kam me situasinta wari si sendah. Bas ukurta enda melino. Bas ukurta enda gelap. Bas ukurta enda ernatal pe, tapi lit denga hal si kurang siakap kita. Tapi mari sigejap. Dibata ermomo man banta. Ia ndilo kita, ndilo kam, ndilo aku, ndilo kerina kita si tek man Tuhan. Sabap manusia si ngena atena ndatken kedamen adi ngaloken berita enda. E maka permakan i bas mbalmbal si paksa enda ia erjaga. Yang tidak menyangka akan mendapatkan berita sukacita, melihat malaikat bernyanyi. Itu kan tidak semua orang bisa punya kesempatan, ya kan? Tapi mari kita melihat, Tuhan masih memperkenankan mereka untuk bisa merasakan sesuatu yang baru, perubahan di dalam kehidupan. Hal yang kontras. Saat malam seharusnya kita beristirahat, Tuhan memberikan sebuah berita keselamatan. Di saat mungkin masa pandemi ini membuat kita galau merayakan hal-hal yang Natal atau tahun baru atau apa pun yang tidak biasa, tapi di situ kita tetap mendengarkan pesan Natal. Tuhan menyapa kita. Berekenna terang, berekenna sukacita. Amin gia pusuhta mungkin siakuken man Dibata. Pusuh si sangana erceda ate. Pusuh si sangana la bagi biasa enda, Tuhan. Pusuh si sangana mungkin berat guna ngaloken, mungkin sakit penakit, mungkin kecedan ate, mungkin kebiasaan-kebiasaan si la bagi biasa. Tapi i jenda sekejap, maka Tuhan pelimbarui bagi kita megiken berita Natal enda, permakan si megiken ende-enden pujin malekat. I bas ogenta ndai, turiken pemasmur pe, uga maka igejapna Dibata si reh enda arah Tuhan Yesus pe, banci sigambarken petandaken Dibata man bana. Ia me Juru Selamat Raja Hakim. Karena i jenda tentuna adi secara manusia siidah raja, ya orang yang berkuasa. Hakim juga punya power. Juru Selamat tentunya memberikan jalan keselamatan. Tokoh-tokoh si bagenda menyatu di dalam diri Tuhan yang kita sembah melalui Yesus. E maka i bas kekuatan, power yang kita rasakan bagaimana Yesus itu hadir bagi manusia, Ia me Anak Dibata si kerina sinasa, maka situhuna gejapken Ia erkuasa, erdolat ras ergegeh guna naluken kerina bagin-bagin si la bagi ukur, si mungkin ibentasi kita sedekah erkiniteken man Tuhan. Penggejapenta tetap kita banci ersurak, pemasmur ndai ikatakenna i bas ayat 4. Kenca enggo itandaina Dibata enda erkuasa ras erdolat. Kai responna? Dia tidak diam. Dia tidak hanya menikmati seperti seseorang yang cukup tahu siapa itu Tuhan. Tapi kai nina i bas ayat 4? Ersuraklah man Tuhan. Bahkan dia mengajak dunia ini pun ikut menyembah. Bayangkan, bisa mendengarkan bagaimana berita kerna kedaulatan Dibata ini. Janah ipuji. Ada respon, ada sebuah aksi nyata. E maka ikataken i jenda, ersuraklah dingen rende perban riahna. Puji man Dibata, la saja terjeng rende. Tapi kai nina pemasmur ndai, pakeken kulcapi, endeken ende-enden pujin. Labo lit kulcapi, tapi tanduk ras terompet. Ertina si ikataken pemasmur i je. Pergunakan apa pun yang ada di dalam diri kita untuk mempermuliakan Tuhan. Jangan kita terlale-lale. Tima-tima, aku sangana enda Natal tahun si reh saja pagi ah, kali nari pagi ah. Kita bereken Dibata waktu kesempatan man banta la nggit sipake. Padahal adi enggo siakuken ndai Ia si erdolat bas kegeluhenta, Dia berkuasa, Dia punya kekuatan, Dia punya penuntunan yang memberi selamat, maka respon kita, pujilah Ia. Sabap ikataken je, la terjeng kita manusia. Bayangkan apa yang dikatakan pemasmur ndai. Bas ia muji Tuhan, ergeruhguhlah lawit ras isina. Kita adi ngenin alam enda ngerana, banci kita mbiar. Reh kapndu banci sibayangken ergeruguh lawit. Sitik saja ombak tergalangen bagi biasa enggo mbiar kita ndeher-ndeher pante. Ya, lalah tsunami sekali ndate. Banci sibayangken adi kerina isi doni enda muji Dibata. Cidahken kemahakuasaan Tuhan. Apai kai kataken ndai jenda? O lau mbelin ertepuklah, deleng-deleng rendelah. Banci sibayangken uga kedaulatan Dibata enda i bas kerina nasa tinepana. Kita pe me tinepa Dibata. Tapi kita iberiken nilai plus untuk bisa merespon apa yang Tuhan berikan lebih daripada ciptaan si deban. Tapi ingetlah, maka adi kita la pe muji Dibata, isi doni enda dalanken bagi si ngena ate Tuhan i bas sura-sura. E maka mari, radu ras kita. Gejapken maka Ia ngerajai kerina. Bujur perbahanen. Arah kedaulatan Dibata enda, seh me Berita Si Meriah man banta. Kitab Heber ndai ngatakenca man banta, maka Ia enggo mereken AnakNa si Tonggal. Adi ndube cara Dibata berkomunikasi ras manusia melalui para nabi, bapa leluhur, rasul-rasul, tapi sekarang Tuhan itu sendiri datang melalui Yesus Kristus. Beritanya pada saat ini masih kita perdengarkan melalui berbagai media komunikasi. Ada pandemi datang, kita tetap bisa beribadah, kita tetap dapat bernatal dengan berbagai pembatasan. Kita percaya, em carata erkomunikasi ras kerina kalak si lit i sekelewetta guna meritaken kang pesan Natal enda. Tapi alu metenget kita njagai bagin kegeluhen si percayaken Dibata. Em tanda maka Tuhan e tiap-tiap wari kegeluhenta erna rusur ndahi kita. Ndilo kita, ngajuk kita, gelah kita pe merespon pendilo Dibata enda i bas kedaulatanNa nandangi kerina tinep. Ia si mada kerina, e maka sipuji Ia. Bahkan Tuhan Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, Ia ganjangen asang malekat, Ia ganjangen asang kerina si nasa lit. E maka marilah, arah kita enggo megiken pesan Natal enda, kita pe harus merespon dengan sukacita yang besar. Ada komitmen. Bagaimana kita bisa mengasihi kehidupan kita yang tetap beriman kepada Tuhan? Siapa sih di dunia ini yang tidak punya perbeben? Siapa sih di dunia ini yang tidak punya keinginan, cita-cita? Tubuh e terdalanken tah pe lang. Tapi i bas angkui si akuken, si jadi bagin kinitekenta, maka Dibata e erdolat i bas kegeluhenta. Maka kerina sura-suranta, kerina hal si niarapken kita em ibungkus i bas komitmen percaya ras pe muji Ia katawari paksa. Bapa nande turang ras senina, kebiaren isalihkenna jadi sukacita. Natal di tengah pandemi e pe erbahanca kita semakin merasakan kemuliaan Tuhan, bahwa kita manusia yang rapuh. Kitik kap ndu virus enda banci kerina kalak pe mbiar nandangi ia. Tapi tentu la biaren kita nandangi virus e asangken Dibata, ri. Biarenlah kita man Dibata. Biarenlah kita la ndalanken bagi si ngena atena. Biarenlah kita la jumpa ras Dibata i bas Natal enda. Amin gia isuruh Dibata kita tetap metenget, jaga jarak, pakai masker, rusur kita cuci tangan. Labo kerna la kita percaya kepada kuasa Tuhan. Aku sudah berdoa tadi, aku percaya pada Tuhan, aku pasti diproteksi Tuhan dengan bilur-bilurna ninta ka kari. Tapi la kita nggit ngelakoken kai si kataken Tuhan arah pemerintahta rikut pe gereja. Tentu kita pe je harus njagai. Bagi kata kami di pemena ndai, labo mesukah bapa nande turang. Tapi mari kita erjaga-jaga. Sikelengi kegeluhen si bereken Dibata. Kula ka kita menghakimi dikune lit ka temanta si bagenda rupana, sangana ia terpapar. Harus ka sipegegeh, harus ka sikelengi. Alu cara kita tetap njadiken Dibata e inganta erpenalemen, sipegegehi, saling menopang, terlebih saling menjaga ras mengingatkan. Ula kari kenca singetken teman, kita siakap pusuhta enda. Tapi ingatlah, maka i bas Dibata menjagai kegeluhenta, mereken diriNa gelah kita ndatken keselamaten, kita pe harus merespon dengan sukacita, dengan ukur si tetap tenget i bas situasi kondisi enda. La ngurangi kerehen ukurta, tapi harus ka tetap kita makeken kepentaren si ibereken Dibata man banta. Natal tahun enda mungkin piga-piga kita ngatakenca lebih sendu dari biasa. Tapi jangan salah, kita masih tetap bisa menjadikan Natal ini berisi dan penuh makna. Tergantung bagaimana cara kita memandang dan menggunakan kacamata apa untuk melihat situasi Natal. Adi sinin maka Dibata si mada kuasa erdolat nandangi kegeluhenta, maka lanai kita mbiar ntah pe eraru ate. Lanai kita sedih amin gia la bagi sura-suranta si jadi. Karena kita tahu Tuhan sedang berencana bagi dunia ini, bukan hanya manusia. Ada sesuatu yang dipersiapkan Tuhan. Dan kita percaya, kita pe ikut i bas Dia. E maka dikune lit kesepian, kesunyian yang menyergap kita, ketedehen ateta, memori-memori yang terlintas membuat hati kita menjadi sedih, susah. Marilah diinget maka kita manusia yang rapuh, yang lemah, tanpa Tuhan kita tidak kuat, tapi jangan pernah takut. Kita mengarahkan hati kita kepada Tuhan agar Dia yang melawat kita. Dia yang menggantikan duka menjadi suka. Dia juga memberikan hikmat untuk cara kita terhibur dengan Natal yang spesial. Kami rusur ngatakenca enda tahun spesial. Kerna kai? Bagi martabak, lit martabak manis biasa, lit martabak manis spesial nina. Apai akapndu si tabehen? Apai, la kam merhat martabak? Martabak manis biasa dengan martabak manis spesial, apai akapndu tabehen? Tentu spesial ari. Memang ada harga, ada rasa nina. Memang spesial lebih beda rasanya, beda ka hargana nina ka. Tapi tek kita, tahun enda ikataken tahun yang spesial, bahwa ada manis-manisnya juga. Tidak selalu menjadi kesedihan, tidak selalu menjadi kerapuhan. Walaupun kita digambarkan sebagai orang-orang yang ternyata tidak bisa kuat menjalani tanpa Tuhan. E maka marilah, Bapa nande turang senina. Ate kami ngatakenca Natal enda harus jadi sebuah trigger man banta. Semangat yang baru. Jangan takut dengan tahun 2021. Karena biasana mulai enda ya, adi enggo nandang-nandangi nutup tahun, piga-piga wari enggo melala. Ya, peramal, uga kari kam peruntungendu i bas tahun si mbaru. Kai ka kari enda si jadi, melala ke, e maka metengetlah. Tetap erpengendes man Dibata. Natal tetap nikmat tanpa makanan lezat. Natal tetap indah tanpa segala barang yang baru. Natal tetap akan hangat tanpa kita harus berjabat tangan. Natal pun tetap terasa dekat walaupun tanpa perjumpaan. Natal ini tetap semangat walau dalam perjuangan di masa pandemi. E maka man bandu kerina kekelengen kami, japa pe kam. Semangat ras selamat Natal. Tuhan ras kita. Mari radu ras kita ertoto. I bas kami nggejapken kehadiran Tuhan arah Yesus Kristus man guna kami. I bas Natal enda pe erkomitmen kami, Tuhan, merespon kiniulinndu e, keleng atendu e, arah kegeluhen si tetap semangat ndalanken bagi si ngena atendu. Amin gia si reh la rusur bagi sura-sura si bayangken kami. Tuhan, Kam si menghiburken kami kerina. Gelahna i bas paksa Natal enda pe kami ngasup erjaga-jaga. Kami ngasup tetap makeken kiniteken enda jadi palas i bas kami muji mpebadiaken gelar Tuhan sedekah geluh kami, raduken kerina jabu kami. Tuhan, Kamlah si mere dalan. Gelah ieteh ras iangka kami, Kam ulu keriahen, ulu si nasa lit. Maka ipuji kami Kam, Tuhan, i bas Natal enda. Sada komitmen ras tekad. Maka i bas Natal enda pe, Tuhan si enggo reh nemani geluh kami, e la kel isia-siaken kami. Tetap kami ermeriah ukur dingen erberita, erbahan sada padan man bandu maka kegeluhen kami pe banci naksiken kemulian Tuhan si enggo reh ndahi kami i bas Natal enda. Terpuji Kam, Tuhan. Arah Yesus kami ngataken bujur. Amin. Bapa nande turang senina enggo sibegi berita Natal, maka marilah radu ras kita tedis. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, karna lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Banci kam kundul. Rikutken kai si enggo niaturken runggun man banta kari si banci nehken persembahen ku arah lebe, peganci, sijaga jarakta, sibereken persembahen si mehulina, rikut ka pe kam bapa nande turang senina si berkebaktin i rumah nari, mari siendesken persembahen man Dibata. Roma 12 ayat 1. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, o senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, isehkenNa man banta, kupindoken man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebagai makhluk, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukun. Bapa nande turang ras senina, iherta ngendesken persembahen, mari dage sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 115 bait si pemena saja. Gundari paksana kita ertoto i bas pertoton syafaat, tapi i bas Natal enda ibereken kami ka kesempaten man banta guna ertoto kerna topik-topik pertotonta pribadi lepas pribadi, sope kari sirasken i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Sipersada pertotonta. Tuhan, kami nggejapken keriahen i bas wari enda. I ja Tuhan enggo reh ndahi kami. Jenda kami kerina pe banci nehken sada bagin persembahen si ipepulung kami i tengah-tengah persadan kami kebaktin Natal enda. Ate kami, Tuhan, ngataken bujur i bas kerina perbahanenNdu. Banci sibentasi kami wari-wari kegeluhen kami, khususna i bas bulan-bulan belakangen enda. Ieteh ras igejap kami labo lit gegeh ngasup kami, Tuhan. Kam erdaulat i bas geluh kami. Kam si mada kuasa i bas kerina tinepaNdu. E maka Tuhan, erpengendes kami man baNdu, alu tetap ertoto ras ersyafaat. Itotoken kami i bas paksa kekoten kami enda, Tuhan, kami ernatal bas masa pandemi. La pernah kami lupa notoken kerina kekelengen kami. I paksa enda sangana kote daging kulana, kerna sakit pinakit si lit ngerimrim kulana, Tuhan. Bage ka pe secara khusus, mungkin lit teman-teman kami, senina turang kami, japa pe ia, si sangana berjuang melawan virus COVID-19. TanNdu si dem alu keleng ate, Tuhan. Nampati ia, nemani ia, melawat ia, Tuhan. Kam si ndudurken tanNdu si melias e, guna ndahi sada persada anakNdu, i paksa enda sangana sakit. Tuhan, la terligen mataNdu natap kami kerina. I bas kekoten enda pe, Tuhan, bulat ukur kiniteken kami, maka la pernah Dibata nadingken kami. Nandangi kerina keluarga si nemani pe, Tuhan si masu-masu. Ntah pe lit i bas kami kecedan ukur, Tuhan si ngapulisa. Ntah pe lit i bas kegeluhen kami hal-hal si isuraken kami, tapi lenga idatken kami, Tuhan, seh wari si sendah. Ertoto kami, Tuhan, gelah la ceda ukur kami pe tetap iinget kami uga perbahanen ras sura-sura Dibata si mbelin, ganjangen asangken kerina si banci niukurken kami. E maka pasu-pasu, Tuhan, jabu tep-tep jabu, pribadi lepas pribadi, i bas pergumulen kami, i bas keriahen ukur ntah pe kecedan ate masa-masa Natal enda. Kami ngenin kuasa Dibata si mbelin. Itotoken kami pemerintahen kami, Tuhan, gelahna ia pe banci alu mbiar nandangi Kam, ndahiken pelayanenna, janah pe tetap banci jadi dalan mensejahteraken kerina warga negara enda. Itotoken kami pe kerina para medis, garda terdepan si tetap ngelai alu bulat ukur. Melala ia berkorban, Tuhan, waktu, tenaga, bahkan piga-piga ia enggo leben ngadap Tuhan kerna situasi si la bagi ukur enda. Tapi i bas e, Tuhan, tetap kami notoken gelah ia sehat-sehat mejuah-juah, dahikenna pe pelayanan enda guna mempermuliaken gelar Tuhan. Kam si njagai, gelah kami pe selaku anak-anakNdu, Tuhan, metenget, erjaga-jaga, sikeleng-kelengen, saling mengingatkan. Gelah situasi enda banci bentasi kami ras-ras, la gia kami berjabat tangan secara harfiah, Tuhan. Tapi kami melihat persadan kami, saling merangkul, menguatkan sada ras deban. Gelah gerejaNdu pe tetap ernanam nandangi perpulungen. GerejaNdu tetap ndahiken pelayanan alu la ibatasi COVID enda, tapi tetap membuahken ide kreativitas pelayanan si menyentuh kerina perpulungen Tuhan alu cara Dibata ngajari kami. E maka i bas wari si sendah, kune kami pe kari nadingken rumah pertotonNdu ntah pe ngaminken kerina kebaktin si lakoken kami i rumah nari ntah japa pe ringan, senina dingen turang kami si mungkin lagi berlibur, Tuhan, i bas ingan si ndauh pe, ersada kami, Tuhan, i bas pertoton enda. Maka wari-wari si bentasi kami pasti wari-wari si terulin. Hari lepas hari Tuhan pelimbarui kami. E maka komitmen kami pe tetap igelem kami, Tuhan, ndalanken si ngena ateNdu. Sabap Tuhan tetap ras kami. Terpujilah Kam, Tuhan. Kerina si mehuli sikapken Tuhan, igejapken kami i bas pusuh si ngataken bujur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, radu ras dage kita tedis guna sibelasken perpadanenta man Dibata i bas Natal enda. O turang ras senina, Tuhan Yesus setia kap. Keleng ateNa la pernah ngadi ibahan dosa manusia. I bas wari enda, Lit nge kam ngaloken ketubuhen Yesus i bas pusuhndu? Lit nge kam mereken dirindu jadi pasu-pasu bagi Yesus enggo mereken diriNa man bandu? Adi kita nggejapken si e, maka marilah sipeteguhi perpadanenta man Dibata. Radu ras kita rende. Kitab Ende-enden 294, bait si pemena saja. Guna ndungi kebaktin Natal enda, radu ras kita mbelasken pertoton bagi si niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi ndu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Alokenlah ketubuhen Kristus i bas pusuhndu, janah si jadi gegehndu. Aloken ka pe pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Tiang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sibuat paksa teneng. Salam Natal man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Ya. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Bapa nande turang senina kekelengen Tuhan, alu mehamat ipindoken kami sitik waktu man banta kerina, ula kita lebe ndarat arah i bas gerejata enda. Jadi, man bandu kekelengen kami si pegaran ini ndai, pindoken kami mari radu ras kita ku lebe enda. Tedis. Ya, apai kita si pegara lilin ndai, mari lebe tisik kita ku lebe enda, tedis. Ya. Kami mewakili Runggun GBKP Balikpapan ngataken selamat Wari Natal man banta kerina. Bage pe kami mewakili pertua diaken, bage pe runggun ngataken selamat Wari Natal man pendeta runggun kami, Pendeta Deci Kinita beru Sembiring. I jenda kami runggunndu. Lit sitik isehken kami bingkisen man bandu. Ula nindu gelang kitikna, elah kari jadi pasu-pasu man kam pendeta kami sekeluarga. Toto kami man kam pendeta kami, sehat-sehat kam sekeluarga, bage pe i bas pelayanenndu Dibata tetap si ngarak-ngaraksa. Mungkin enda sitik i bas kami nari, mungkin i bas kita perpulungen lit si nehken man pendeta selamat Natal ntah kata-kata kasih deban man Bapak. Ya Pak, sitik katakenndu mungkin ntah man pendeta ucapan selamat Natal kai, Pak. Mewakili perpulungen, Pak. Mejuah. Gelah banci kita enda langsung pasti kadi, Pak, ke Zoom dengan langsung kita live streaming juga kita. Mejuah-juah lebe man banta kerina, ngawan ni perpulungen i bas tengah-tengah kota Balikpapan enda. Ras bage pe selaku kami si mewakili jemaat, selamat Natal man banta kerina. Arapenta tentuna sehat-sehat ras mejuah-juah kita terus i bas wari-warinta, bage pe seh ka pagi ku tahun baru, tahun 2021. Secara khusus, mewakili jemaat, ipeseh kami selamat Natal man bandu, kam pendeta kami. Tentuna kami jemaat, selama kam jadi pendeta i Runggun Balikpapan enda, tentuna tah lit nge si la bage ukur idahndu, tah pe lit kekurangen-kekurangen kami guna tetap reh ku gereja enda. I jenda kami ngataken mohon maaf. Amin bage gia harapen kami tentuna selaku kami jemaat. Kam pendeta kami tetap sabar ras tetap megegeh i bas membimbing, membina kami kerina jemaat si lit i bas Runggun Balikpapan enda. Harapen kami, jenda nari ku pudi wari, reh ngasupna kam menyiramken rohani man kami kerina jemaat Balikpapan enda. Bagem pendeta kami, sehat-sehat kam, mejuah-juah kam sada keluarga, i bas dalanken tugasndu i bas Runggun Balikpapan enda. Kami kerina, jemaat Balikpapan, mengucapkan Selamat Natal ras selamat Tahun Baru 1 Januari 2021 mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur, Pak. Lit denga kita tambahen? Enggo? Gundari mehamat ipendoken kami pendeta jenda lebe tedis. Oke. Kerina kita jenda ayat, lah serahken man pendeta. Ya. Jadi sekali nari isehken kami man bandu pendeta kami. Enda bingkisen Natal arah runggunndu nari. La ula nindu galang kitikna. Jelah jadi pasu-pasu man banta kerina. Ya, man bandu diaken gelah banci iserahkenndu bingkisen Natalta. Ya. Sitik mana? Sitik. Sekali nari kataken kami, Shalom, mejuah-juah, selamat hari Natal. Shalom, mejuah-juah, selamat Natal. Perpulungen si ikelengi Tuhan, memang enda surprise enda la kueteh. Gia ibotoken sange la kueteh i ja nari enda rehna, tapi em tanda keleng ate, tanda perhatian, yang kecil, yang besar, sapaan, semua hal yang boleh kami rasakan sepanjang tahun enda, igejap kami, suindu e pe sui kami, riah ukur kami enda pe riah ukurndu bage pe sebalikna. Jadi, alu si e amin gia la kerina kam endeskenca enda man kami, tapi arah kata, runggun enda pe, kami enda pe jadi sada toto, bas kam kerina kekelengen kami guna tetap kita ngelai ras-ras. Kami pegegehindu i bas pertoton, bage pe kami pe banci tetap semangat ngelai kam kerina alu la erdobahen. E maka amin gia la idahndu jenda naras ras anak-anak, tapi tetaplah kami pe ngataken bujur i bas perhatianndu, kerina si banci bentasi kita tahun enda. Adi tahun si lewat, iakap kami ka pe memang Natal 2019 e Natal terakhir i bas kami, banci ras-ras bas kam jenda. Tapi Tuhan berencana yang lebih indah me bage, jumpa denga kita bas Natal 2020. Amin gia meriah siakap, tapi ula kami seh Natal 2021. Pala tenahkenndu ka kade kami jenda, me beda ka ceritana. Tapi momen enda ngarap kami jadi sada momen si tetap menjadi semangat buat kita semua untuk tetap melihat bagaimana Tuhan lit i bas kerina bagin-bagin kegeluhenta. Kita banci berencana, tapi Tuhan nikapken si lebih mejile, mehuli man banta kerina. Jadi, enda kataken kami bujur, selamat Natal, amin gia la banci dahi kami kam lebe sada persada i rumahndu, tapi alu toto kami, kami pe notoken kam sehat mejuah-juah. Tuhan si masu-masu. Ya, bujur Pendeta. Sekali nari man banta kerina, selamat Wari Natal. I bas Yesus kita megegeh. Salam. Jadi, ndai enggo ipesikap runggun sitik snack man banta kerina. Bagi semalna ope lenga si aloken snack e, pindoken kami man bandu koordinator pertua Iting Abet, gelah ibabandu pertoton. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, alu meriah ukur runggun GBKP Balikpapan, i bas wari Natal enda, enggo sikapken snack, lit kopi ras teh. Jadi, i jenda kataken alu meriah ukur, banci kita pulung secara fisik maupun kita secara Zoom. Maka, ope denga kita man minem, mari kita ertoto. Tuhan Allah Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa si sembah kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ngadap mungkuk man bandu i bas pagi-pagi enda nandangi cidaker wari enda Tuhan, ngataken bujur, sebab ibadah kami pe banci arah mehuli dia Tuhan. Biarlah kam si masu-masu kata si enggo ipusehken Pendeta Deci Beru Sembiring, gelah enda banci pake kami i bas kegeluhen kami, tambah-tambah kiniteken kami man bandu i bas perayaan Natal enda Tuhan. Bujur Bapa, ope denga kami sirang mulih i bas rumah pertoton enda Tuhan, kam si masu-masu, i ja Perunggun Balikpapan enda enggo sikapken pangan ras olimen berupa snack. Bapa, sebelum kami man minem, kami masu-masu, biarlah melalui pangan ras inemen ipan kami i bas wari ciger enda, Tuhan, enda menjadi gegeh i bas kulah tendi kami, ipake kami guna untuk kemuliaan dan kebesaran nama Tuhan. Bage pe enti si nari pe sirang mulih kami i bas rumah pertoton enda, Tuhan. Kamlah si masu-masu perdalan kami, Tuhan, gelah kami banci seh ku rumah kami sekalak-sekalak lari kurang ke Bapa. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus si nggeluh, kami enggo ertoto ngataken bujur. Amin. Nah, untuk perpulungen, kolekte kari banci enda lit dua kotak. Enda banci kari arah si dilaki enda, arah si diberu enda. Weh, si depan. Jadi, bujur. Selamat Hari Natal. Pendeta. Pendeta. Mari kita berfoto bersama.